Reyliangmei khou, taw aniu tuang leader nunc rui sa kei kanmei guay, taw sa dat nimei guay, system thinking lens khou ruina kakhatlou o twmei hei ai nangniw ta salou rui ni e. System thinking lens khou ra. System tw bammei hei tabui cho tiki thay gay khang, Mahindra kai ruina Bolero gari kasiam patmei ta system makhat the. Mei tuang system khou tei, zat biat thu driver ruina nimei twn tei pedal khou tei, zat biat naimei tei accelerator twna kaw e, mazaymei tw rui brake twna kaw e, katin bai biatmei tw ruina clutch kaw e. That is the system. Mei system tei interconnected sw na gari lungc khou ta ni, nang brake kapan ra pakan khou mathang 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 system connect sw nga lake gari ta tei ti ding tuang twna. Clutch tei ni ra pakan khou gear shift sw ra ni, accelerator tei ni ra pakan khou mathang mathang system ta interconnected sw nga lake engine khou kaina kahi lana gari ta thui ran thau tuang thena. That's how system works, right? Mei system tei nangniw gari thau nimei kaguay khat sin sw kalai ta nuh mak khe doi. Nangniw gari kasei hei khou aloumai khou guang kari bammei student guay lat dim lana Bolero thu mazaymei pedal tei ni khou gari ding hamei, accelerator ta ni ra khou ding hang doina, agina majority rui ngamna pat thau rap ti thu gari ding zat pui zau ni. Kazaeng tu, that is already built that way. Mei thei thalou doi. That is already built that way. Mei thiak ti sw khang build swlou tang tuang thena Mahindra ti doi. Mei kum rap rapna, mei kandih, aniu Christianmei gang sai tei, Ravguangc ruina damcloumei hoi, universe, planet, ecosystem, kaguay ni hei Ravguangc rui system makhat bangc khou damclou tang the. And you cannot deny that. You cannot change that again. Hei system thinking lens khou rui zauc khou nimei thiak the a. Ni, nang kalai ta nuh tam the. Example khang sa pakan khou, society khou, human society khou lungc nimei thiak the, Ravguangc rui damclou tang thena. Lai khou nangniw ta ai ruina, thank you so much twna sana kaipat tii ra pakan khou, nangniw zauczing puni, neihla puni bo? Neihla puni. That is the system. System di the ta. Ravguangc ruina inbuilt swlou kamei system di the ta. Kaipat tina thuanc ku the sa pakan zauczing de he sai di tu, number khat ga tingkhang di the. Hamei sai di neihla pi ta dina. Kazaeng tu Ravguangc tuang system khou tu thuanc ku the ta sa pakan khou neihla pi ta thena. That is the system. We cannot change that. Mei kum rap rapna, aniu tuang society khou corruption sw pui ganv khou, nangniw tuang society tei latgay lalungna khat khat ta swluai sw tianna kapluai bam pun the dai. That is also another system. You cannot deny. Corruption swna lungc bam tina lungc gay pun doi, zu zu pun doi, sa ta nuh mak khe. System thinking tuang lens khou rui zauc khou rou pui ganv khou thu, how tu how zangna lungc e thei mei kandih ti thu, agay agi swluai sw tianna ho, ho bam kan tuang di the. Sei Manipur khou pa bammei ku thi doi, sei India khou pa bammei ku thi doi. If you want to see much more such kind of situation, look at the African countries. They are the most corrupted countries in the world. And the kind of situation they are facing today is horrible. Kazaeng thu system thinking tuang lens khou rui zauc khou bu khou corruption twmei thu tabui nungc sing gay dam mak khe na. Ni, compromise swmei, how tumei hei nunc guay hei nuh mak khe twmei ta, nangniw career option kapa ni pui ganv khou, nangniw mei ti kakhan rei o. Sa bammei guay hei system thinking lens khou taw example khat kanei ai saloumei luai karina zauclou o twmei hei ai sa ni e. Nangniw hei zumei guang bammei guay hei meic sw dut du ri tui thei, success sw dut du ri tui thei, aniu tuang society ha kandihmei rui thaylou kani di the. Kandih khou kalu bung bung kani di the doi. Nangniw sei khou guang dung bammei guay hei success sw dut du ri tui thei, sei Mary Kom, Kommei na ganv khatna pui rui boxing diang parap ta tiki kandihmei guay thay bam ding e. Ganv khatna kathi kummei sini, sei nangniw khou dung bammei guay hei meic sw dut du ri tui tha, huge change aniu kandih khou phungc guang ngam pan the twmei hei nangniw khou responsibility tei ai sei nangniw khou fix swlou ni e. You are the future of our society. Nangniw hei hei zaeng ruina aniu tuang society tuang future the, nangniw baanc khou nai the. Mpeyna thuanc ku e, Noney tuang chaeng kanmei tuang weather khou nangniw lung gutna dungchuina dungna bammei ka howna nangniw ta thuanc ku the. Salou rey nimei ha, in any career option nangniw rui la ni bi ganv khou ataw khatni guang damei generation khou demand kau liang nimei tuang quality hei tabui cho tiki good human being. Good human being, be reminded. Maanseimei gaymei twmei ta ta, taw akhatni guang damei zuk khou demand kau puni the. Meic gaymei good human being tw bammei hei, lwmnumei, howtu howzang makmei, sana makmei, chuzaenghmei, lungniammei, trustworthy ni, mei maansei tei, mei tei demand kau liang puni the. Kazaeng thu, baihmei ta lam guay khou thu, artificial intelligence, technology hei guay rui assist sw pan thena. For example, sei mi kai di dawmei khou hei car kasiammei tuang factory nai baganv khou, car taanv same kind of thing repeatedly taanvmei za guay ti thu mechanize sw dut, artificial intelligence ruina sw dut kani di thena. Mei hei kumna phungc pat laki, car hei kum swna fix sw dat khang mathang khou, mei lou dat khang mathang khou, nut lei gu dat khang mathang khou, kum sw dat khang mathang khou, thui pi dat khang mathang khou, rang kap dat khang mei za guay ti thu, kazat khatna taanv tan tanmei za guay ti thu mechanize sw dut thena taw. Kummei ki, mei twn tei quality assurance khang suai mana dungcna laptop khou, computer khou dungc la twna, suai mak khang twna kaganv sana nim bam nimei maansei ti thu lwmnumei maansei kage nai na. Doi, kumna swna sinu hei ta, pang sw lou luai di ki twmei za ta demand nai dan tuam ki, taw zuk khou, mei maansei hei lwmnu dai, mei maansei hei meic gay dai, mei maansei hei howtu howzangmei lungning mak dai. You are welcome tw thau pan the company daihmei guay, siansinmei guay. Nangniw ta demand nai puni twmei tei, ai nangniw khou mei tuang quality tei salou rey ni e. Sei sini nangniw taw zauc ti thu, latrik cham khou sa tini, uza hei, taw ganv thu meic gaymei uza thi kage nai ma. Kazaeng thu nangniw ta latrik cham duanglou khang thu Google khou nai the, YouTube khou nai the, ChatGPT, artificial intelligence nai the. You ask whatever question you ask, it is there. Subject lam khou thu nai the. Kummei ki nangniw ta social moral values taw sa bammei lam khou guide swlou nimei, direct swlou ngammei uza tei demand nai bam nung ta ni. Kazaeng thu technology rui baihmei guay tu support sw ngam pan the tu tuang e. Mi tei nangniw kakhan kadailou tho. Baihmei luan khat sa towlou dat nimei ruina, nangniw career option kapa ni bi ganv khou, Jack Ma twmei pu rui samei kumna, look at the problem. If there is a problem, there is an opportunity. Dai, problem nai naimei twn ta opportunity nai the. Kumtina, nangniw tuang society khou, aniu tuang society khou nai bammei problem kaguay ta zauc tho. Kummei tui tei nangniw tuang career option pang khou tinai the twna ai salou ni e. Sei hei, example khang sana, aniu tuang kandih hei South East tuang corridor khou lungc bammei na, Chinamei tuang border sw bam the, tau Myanmar tuang border sw bam the, Bhutan, Nepal border sw bam the, aniu khou hei international country pangu, Bangladesh lungc kaning bam the aniu daeng khou a, South East Asia tuang corridor the aniu ha. Mei kummei tuang geographic blessing aniu khou nai e. North East hei one of the biodiversity hotspot in the world ni. Kumna climate change luan khou, tabui tabui luan khou, taw zuk khou hei, mi twn hei potential daina nai the twmei bam the aniu lungc bammei bam ha. Kummei cho tiki, aniu Ruangmei na nunc, Zeliangrongmei na nunc, Tamenglong district, Noney district khou bammei guay China thu talana khat se lingguan landaeng ta bam mak tuang. Thailand talana lingguan landaengmei mak tuang aniu ha. Nai bammei regional potential, regional potential, geographic potential tei laa thay makna bam e aniu khou ha. That is one of the problem. Aniu tuang society khou underground tuang, armed groups tuang problem peyna naina bam e. Mei tei hei takumna tin tunlou khou tu lwmnumei azu gut la twna, armed groups khou tini lai ga gut thow kummei gut bammei ta, gutna bammei ta influence sw la twna solution katumna la patna aniu nimei rammei kandih kumna chuzaengna lungnuh pula dai. That is another opportunity. Politics. What kind of politics we are facing? Asei aniu kandih khou tabui politics cho? Aniu sw bammei ha. Mei tuang politics ta ti kalai kha, you can become a politician. Kummei ki lwmnumei, howtu makmei, latchang samei, taanv chang taanvmei politician sw khang si. You can become bureaucrats. Sei hei aniu tuang chana puna khou zauc pui ganv khou taimei kanei, Kuki-Zo guay thu tingkum pum UPSC exam ni tha pat bam ding the. Ni, aniu Ruangmei tha pat dat thay mak bam the, Zeliangrongmei guay ha. Nangniw tha pat ngam de. Seiluan kan tu nangniw sw ni e tu tha. Baihmei tuang khaloumei khat si mak se. Nangniw rana si ngam nuhmei zuk di the tau tu tu. Kazaeng thu kala tu sa kamei Google, YouTube, artificial intelligence khou ruina any book you want to read, Amazon khou order sw ra phang ra phang ra pui zuk di thina chi. Nangniw karam ran ti mak de. Karam ran rap dui tha. Sei nangniw guang bammei mei azu tu gay chu. Maybe more, nearly thousands ni. Hei chumei pang khou ha. Tingkum pum thap bam nuh thi ne. Tingkum thap bam bam tuang. Kazaeng tu mei ti sinsw lana charit, charit, charit na, ram khat tuang, society khou naimei problem ti solve sw khang twna karam ti mana che niw ha. Sian tang khang sw rei ru doi. Sian le mansei rui nang ta lay zuan khang sw ni nai. Nangniw tuang career option kapan ni bi ganv khou ta. Mei kumna, aniu khou mathang mathang kumna zauc kei bi ganv khou, bureaucrat sw ni nai, sw o, kummei cho tiki, how tumei sw mak khang, society ti kalaimei, kandih kasiam kalaimei. Singapore ra bammei ha, city, state, dei, thiam hakmei bam di doi. Kummei cho tiki, ganv khat pu, leader akhat gaymei sa pura bi ganv khou, mei kalau namei Singapore ta tei, kandih khou developed country akhat khang kasiamlou ngam di na si. Hei ni, hei tei nangniw baanc khou nai na. Aniu kandih ta mei kumna kasiam palou ni. Mei kasiam palou nimei khou thau. Meic changmei politician, meic changmei bureaucrats, ni, meic changmei social worker, sa pat pi nai. How tu how zang makmei, lwmnuhmei sa pat pi nai. Mei ti kasiam pat khang the. Sei hei, aniu khou zang bam e, dui bottle ni. Mei dui bottle hei Lungmei khou tuang dai. Hei a, Lungmei khou tuang khalak ni. Taram thu tuang sa. Imphal. Noney kanei Tamenglong district khou ai di thuak dai liangmei naimei district di hi doi. Manipur khou. You start from Apin, Apin the, Aga the, Alang, Alang the, Ahu the, Makhu the, Jiri thuak the. Di thuak dai liangmei naimei district rui na. Tukumna mei dui tu Imphal tu kaina zuna zang bam tuang. Hei khou sian ti na di ha. Ngammei tui zang ti theina cho. No. Twmei zaeng rui sian tina Imphal tu kai zla ma tuang sw nai a. This is the problem we are facing. Mei ta, you can change. Doi, aniu dui phungc kai hana zuan ni tuang thina. Train pa bam the taw a. Ni. Sei hei forest payment for ecosystem services kummei pa bam the. Hei guay tei thu ai kupna sa lak khe. How do you manage your forest? How do you manage your other natural resources? Nangniw rui lungbinna bammei thau. Thau nai twmei thaymei guay banzai taw zau. Aniu kandih khou thau lungbin bammei twmei guay. Wow, only two, three. See? Iraq le Iran khou thau nai twmei guay banzai thau la zau. Oi, rammei guay hei, kum tina dai, banzai thau ni twmei ni thay sang la mana ni. Ya. Iraq le Iran khou thau nai twmei thay mak da. Thay ti banzai thau lou se kumna zang. Lwmlang na ni. Aniu ha Iraq le Iran tu thau nai twmei tu thay tua. Tamenglong le Noney khou thau lungbin bammei mei thay mak tuang si. That's our problem. La tu ai sa bammei ta, where there is a problem, there is opportunity. Ai sa kamei ti doi. Mi thau ha, ai sentence khatna saloumei, make note of it. Refinery khat. Timei khat khou 50,000 Shaktiman trip crude oil refine sw ngammei capacity na naimei refinery rui na every day refine sw kei bi ganv khou. Aniu lungbin bammei thau hei 42 years tau refine sw khang nai e sa tuang. Kai tu kakhan ta tuang niau doi. Mei sentence ta. Ai elaborate sw ta mak sini doi. Trillion dollars worth. Khou nai bammei thau ha. Ye aniu, nangniw alau nunc thau lungbin bammei thaymei sa ti mei rammei ta zuangmei la pun di sini tau. Kum khang kamei ta, sa la ta pun ding the. Aniu tuang leader nunc guay tabui NOC tii dulouna lakai chui tha aniu. Katumna thiak tu nangniw alau nunc dai thau bo lak tu. Tau tabui khang NOC tii bam tu. La numei tan thinglou tana tau pending bam tu ni te dai. Nangniw rui kasiam dang te mei ta. Mei thau ti la paro. Piu pan de aniu ne kamei ki tho. Aniu khang gang liangmei thiak khou piu o pla chi. Mei tei nangniw tuang career option thena ai tu sa ni tuang. Doi. Mei kumna agri enterprise. Sa e marmei nunc, Markulen khou bammei nunc. Pineapple hei Dubai khou export sw ta bam thine. Lungmei khou tuang kihuam ni tu gay di ne. Tabui zaeng khou rui export sw mak bam tuang. Export license la tu. Sei ha, lunggaymei nunc. Crore ringu ti sini, apanty hei zay saengloumei ni ti tu ti puni. Ta bammei lunggaymei peyna nai. Mei nunc tei, aniu khou nai bammei original, natural swmei tak tu gay tei tu ni bammei na. Sa nuang, KG khat khou lakh khat khang lu bam e, mei nam ma. Aniu tuang kihuam tei tu ni bam e. Aniu tuang ganriak tei tu ni bam e. Aniu tuang thun tu ni bam e. India khou hei China kanei, China, Thailand, Vietnam khou ruina bamboo shoot hei import sw bammei na taw. Five star hotel, three star hotel nunc guay kha. Lungmei khou thun padik nai ni. Tukumhmei zaeng khou ruina Delhi khou phungc guna zuan nuh mak bam tuang. Food processing khou ta sw ti mana si aniu guay. That is your career option. Ai rui salou nimei thu doi. Aniu khou naimei natural resource doi. How can you add value to it? How can you export that? Earn money. Kumna sw o, mei luan khou tei kakhan o twna ai thu nangniw khou kumna salou ni tuang e. Mei kumna zauc kei bi ganv khou sei hei education. Sei school nai bammei guay ai thu karian bam tuang the. Education hub sw khang nu mak ge na. Ravguangc ruina thinglou tuang khat si mak ge. Climate khou sei khou ta tina chengmei tu, kummei ki tina karumei aniu bam khou chumei bam mpeyna nai de. Comparatively nunc ni hei Delhi le compare sw ti thu tina gaymei de. Ni, aniu khou naimei weather climate hei Delhi tu phungc ta nina khat si phungc ta nuh mak khe doi. Rav ruina aniu khang tiiloumei climate weather tei aniu tuang di thina. Mei bam khou tei kalai ta nuh mak khe na. Mei bam khou tei lairik cham khang tazuangmei na nunc pat ni dina. Chuzaenghmei phungc guanglou e tui tha. Arm culture hei maan kei e tui tha. 1.4 billion population nai thina India khou a. Alau khat si student ga dam mak khe ne. Mei tei nangniw dai thau pui ganv khou aniu tuang education institution guay hei national level, international level khou quality tei zay ku thu. Kumla twna syan kanei knowledge tei drain sw guang han dat khang si. Sei tu meic rammei khou na tat bam de aniu ha. Dai. Kumla twna nangniw khou ai challenge lou nimei hei alau nunc guay khou. Nangniw lairik cham, lairik chamna, meic ram taw hei lairik cham thau ta, nangniw rui khanmei hei class 10 khou pass sw ta, Imphal ku ta khang hei the. Nangniw lungning hei ni. Khou ai tu ni, nang pui nang pu ta, ni ngai swna, ai tu Imphal khou 12 luai di tu Delhi cham tang de college tu. Ta du khit, ta du khit khit khang khan tu. Hei khou mei tang di tu foreign ta. Foreign ta mei ni gay thuaimei, mata khat tu kuay ta nu di tiki ga hei mei doi. Atuang experience khou thu ai country ruh hianna thu tat the. Kandih khou dai thaumei tuang block guay khatni tatlou the. America khou, Europe khou, Japan, China, Korea, Thailand tat the. Tat seng khit, meic lam si khit, si khit, si khit na han guang tu tuang the ai. Ni, kazaeng tu introduce sw thau rap khou tu. Hi, I'm Dimguang, I'm Rongmei, I'm from India. You doesn't look like Indian. Thau rap ni. No, no, I'm from Indian. You look at my, huh? You know Manipur? No. You know Noney? No. You know Rongmei? No. Tek tho. Guang han na kan the aram tho. Guang lana sap chana sw thau ne. Mei tang khou rui thay puni, kadilou duna ai guang tu tuang the taw a. Ni, ta seng khenmei lam, ta si khenmei lam, ta si. Nang rammei Ruangmei za ta ni mei thay ma. Taw hei Koreamei le Japanmei tu, hi, I'm Japanese. Wow, I like Japan. Ti, meic rammei tu. Koreamei na khat rui na thau tingna, se US, taw US khou tu bi a, AGT ni, AGT. Pating rap. I'm from South Korea. Wow, I like South Korea. I would love to go there. Ti. Ndi Koreamei sw gay ding e. Introduce ni sw gay ding e. Aniu tu Ruangmei, huh? Noney, huh? Atu introduce ni sw dat zi ta. Kum tina, nangniw tu ai challenge lou nimei thu, nangniw tuang career option tu bammei khou. Noney district, Tamenglong district hei Switzerland kasiam bai khang. Kasiammei tui. Nangniw tuang career option thi. Sambat banmei khang. Tat khang, tat khang tu ta rui thu. Nang kandih kasiam khang. Ramdui tuang zaeng, rampou, rampey tuang zaeng, lagei bammei tei tiklailou khang. Duk aga thuak swzin swza bammei guay tei kasiam tunlou khang. Thingtow zinza bammei guay tei kasiam tinglou khang. Your career option. Ai rui salou nimei tu. Mi nai tei. Rongmei, wow. I love Rongmei people. Tu thau pun di mi tang ti tho. Noney, wow, I like Noney. I would love to go there. Kaling khou thu kagay di ne, seiluanna ha, Tazei school khou ta. Tazuangmei ga padeih pung ta ai duang pat tuang. Tazuangmei na launa khat, tingkum charuk chaneimei na khat lei zuan pat tuang si kapui the. Heipuna ha, tabut pebbles, di thu khou naimei pebbles piang piangmei ta aniu langangloumei se nai tin si. Kaina khuay ra. Twna kazum bam tuang, arina fridge la pana, come on, come and choose whatever you like. Take drinks, anything you want. Ai fridge la pat tiki, kabanlou pi bam thay mana tabut ti kazum tan tan bam tuang si. No, you throw away the stone. Tiki, no, I'm going to paint something on this stone. So precious. Si. Tazuangmei khang aniu khou naimei tabut hei charin pi ram gay dui. Niw rui thu tazuangmei ram twna tani bam tuang. Na space ti na pazauc rap tu rap tiki, wow, I like this space. Twna kapui rui samei ha. When my child Reach class 6, I'm going to send him here twna tak kati. Pat chang ni, pat chang lang ni tu thaymei hei dui tiki. Kadi, kadi lou dun tak kati dui. Aniu bam khou guang e tei kaniw khang tu nungai tuang the. Aniu khou naimei tuang puan dui, aniu khou naimei tuang forest kaguay tei dui. Hei guay hei nangniw tuang career option the, nangniw hei mei guay hei tii kalai khang the. Sei conflict naina bammei, lagei lalungna bammei guay hei, these are all your career option. Mei khou nangniw taanc chuyna taanc ni thei, nangniw ta maansei lay zuan puni, nangniw ta syan lay zuan pan the dui. Aniu kandih hei Switzerland kasiam bailou pui ganv khou, South Korea kasiam bailou pui ganv khou, syan lungc guang puni, maansei lungc guang puni, nangniw ni lungc gay pan de. Nangniw tatna syan katei kapaeng thu lak khat lak nei lak thumh bu khou tan bam tu lungc gay zan tu hamh mi dui. Nang kandih kasiam tunlou mak san. Hei le kazauna soft skills na sa bammei, aniu tuang leader nunc guay rui nangniw khou salou du nina sa bammei rambaihmei hamh e tiki, this is interpersonal relation. Nangniw tuang values le kazau la twna, how do you interact with one of you as a society ni? Mei tei theories peyna nai tiki, mei tei gayna sa lak khe, number one khou communication skills.